Bueno, ya vamos a comenzar con la arma de Proteus, como la batería, luego una resistencia morada, marca, marca y 5-5, 5-5 por ahí. Una resistencia DPM, como es Spike, y ponemos una resistencia. Cambiamos los valores. Así. ¿Cómo? Con 10. Ponemos encima de Volt. Reunimos el cable, molesto. Arónimo.
aparece potencia. Juego Play. POT y escribe Davis. Una guía similar.